Vous savez, il y a beaucoup de Français qui me demandent c'est quoi la relation entre le Québec, qui est la seule province francophone, et le reste du Canada, qui est à très grande majorité anglophone. Ben laissez-moi vous dire qu'en tant que Québécois, on sent un véritable effort de la part du reste du Canada pour apprendre notre langue en respect à notre culture et à notre histoire. Sous un tout autre ordre d'idée, voici une vidéo de BuzzFeed dans laquelle des Canadiens anglais essaient de parler français. Bonjour. I don't remember how to say I'm from, but I'm from Vancouver, Canada, which explains my horrible French. Ça, c'est drôle parce qu'ils nous ont colonisés. Shit. And as soon as I graduated with my bilingual certificate, I have not spoken a word of French. Ça, c'est drôle parce qu'officiellement, le Canada est bilingue. Oh, oh! I know this one, probably the only one I know. Tu es... Should we pretend that these are pants and make pantalons? Hey, en parlant de prétendre, vous rappelez quand vous appropriez l'ensemble de la culture québécoise parce que vous avez pas de culture? As an English person, like when you're taking French tests, you learn to like cheat a bit. Ça c'est drôle parce qu'ils ont triché sur l'ensemble de la nation québécoise en signant la Constitution canadienne sans nous, sur laquelle d'ailleurs notre nom est toujours pas inscrit. Oh oh. S'il vous plaît, si je peux utiliser le. The only sentence I remember is je ne comprends pas. Ça c'est drôle parce qu'ils comprennent pas non plus le désir d'indépendance du Québec. I feel like I'm a disgrace to Canada right now and I'm sorry. Like I'm from Quebec and the thing is like je me souviens nothing. Eh ben laisse-moi te rafraîchir la mémoire, hein. Ça veut dire je me souviens que je suis né sous le lys mais que j'ai grandi sous la rose. En gros, on se rappelle de nos racines francophones et le fait qu'on a un bon peuple bien bien colonisé. J'aimerais ça lui dire que c'est un peu ironique mais de toute façon, il comprendra pas, hein. Fuck la culture et abonnez-vous à BuzzFeed.